Бу жамиятгъа айтма сюемен, сиз насипли адамларсыз. Неге? Юртугъузда устазлар, алимлер, зияратлар, булай сугьбат мажлислер, жумада эки керен Магьаммат-гьажи дадамны насигьатлары, мунда Магьаммат Муслимни насигьатлары уллу баракат. Бу сизин жамиятдан оьтюп, бу эки якъдагъы юртлар да пайдаланып тура сизин яхшылыгъыгъыздан. Бизден оьтюп де, къардашлар, бу гьалиги вакътиде, Аллагьгъа макътавлар болсун, бу телефонлар булан, интернет булан да дюньяны бир къырыйындагъы бизин дин къардашларыбыз да эки якъгъа гетген. Олар да пайдаланып тура бу насигьатлар булан. Аллагьу Таала пайдалы этсин, я Аллагь, ахыратыбызгъа, барыбызгъа. Сонг да, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны Аби Саид аль-Худри разияллагьу ангьудан гелген гьадисинде айта, бу зикру мажлисни гьакъында. Бу зикру мажлис, Аллагь биллагь учун жыйылып олтурмакълыкъ, муну санаву ёкъ кюйде, гьисабы ёкъ кюйде савап ишлерден санала. Бирин айтып къойсакъ да, шу мажлисге жыйылгъанлар Аллагь учун гелсе де, оьзюню бир къуллугъу болуп гелип къалгъан буса да, гюнагьларындан гечилип къайтар дей, уьюне къайтагъан заманда. Аллагьу Таала бизге де шулай насип этсин, я Аллагь, гюнагьлардан чайылып къайтмакъ. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей Аби Саид аль-Худри разияллагьу ангьу. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала айтажакъ дей: «سيعلم أهل الجمع من أهل الكرم». Гьали бу жыйылынгъан халкъ машар майдандагъы сыйлы адамлар ким бар экенин билежек деп айтды дей. Асгьабалар сорагъан: «Эй Аллагьны Расулу, шу заманда сыйлы адамлар кимлер болажакъ дагъы?» — деп сорадыкъ дей Пайхаммар алайгьиссалам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Межитлеге жыйылып, муна шулай зикру мажлис этегенлер болажакъ», — деп айтды дей. Она шоланы билдирежек Аллагьу Таала машар майданда, муна шу лап да сыйлы адамлар арагъыздагъы муна шулар деп айтып. Шолай сыйлылардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизге де шулай оьзге тюрлю мажлислеге жыйылагъанлардан, я Аллагь. Къардашлар, Абдуллагь бин Амир разияллагьу ангьудан айтыла. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир керен айтгъан асгьабалагъа: «Бир-эки аз зат бар», — деп айтды дей. «Шо эки де затны юрютген адам женнет агьлю», — деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. «Амма шо эки де затны юрютегенлер нечакъы да аз», — деп айтды дей. «Шончакъы да шолай сыйлы затлар шолар экиси де, шо эки де затны юрютген адам женнет агьлю», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолардан бириси деген, оьзю борч намазларыбызны артындан 10-ар керен «Субгьаналлагь» деп айтмакъ, «Альгьамдулиллагь» деп айтмакъ, «Аллагьу акбар» деп айтмакъ. Гьали биз 33-ер керен юрютебиз кёбюсю. 33-ер керен айтмакълыкъгъа да гелген гьадислер баргъа гёре, о сыйлы артыкъ дагъы. Амма бу гьадисинде айта, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, шо эки де енгил затланы оьзлени юрютген адам женнет агьлю болагъан бири, гьар намазны артындан, шу беш де борч намазны артындан 10-ар керен «Субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар» деп шуланы айтмакъ деп айтды. Бири. Шуланы айтмакъ булан деп айтды. Беш де намазны артындан гьарисин айтсакъ, 10-ар керен 30-ар бола. Беш де намазны артындан айтгъан къошсакъ, барында 150 болуп токътай. Тилге 150 муна шу тасбигь деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Амма мизан терезеге 1500 болуп салынадыр деп айтды. Аллагьу Таала гьарисин 10 керен артдырып, 1500 болуп савабы салынажакъ шулар мизан терезеге. Биринчиси шу деген. Экинчиси деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир адам оьзю юхлама ятгъынчагъа, юхлама ятагъан вакътисинде 33 керен «Субгьаналлагь» деп айтып, 33 керен «Альгьамдулиллагь» деп айтып, 34 керен «Аллагьу акбар» деп айтмакъ деген. Муна шу 100 болуп токътай, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Муна шу 100 де тасбигь тилге болагъан санаву 100», — деп айтды дей. «Ва амма мизан терезеге 1000 болуп салына», — деп айтды. Сонг айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Шу эки де затны юрютген адам гьар гюн 2500 савап къазана», — деп айтды. «Сизин къайсыгъыз боласыз гюнде 2500 гюнагь этме?» — деп айтды Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Шу эки де затны юрютген адам да женнет агьлю», — деп айтды. Гёресиз, биз 33-ер керен айтсакъ, о да гире, дагъы да къолай, артыкъ савап да бола, иншааллагь. Сонг да юхлама ятагъан заманда 33-ер керен муна шу тасбигьлени 100 керен болуп токътай. Шуланы да юрютсек, къардашлар, иншааллагь, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сёзю гьакъ, айтып гетди Имам Муслим де. Сонг асгьабалар сорагъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Эй Аллагьны Расулу, шунчакъы аз затлар шулар юрютмеге, шуланы юрютген адам да женнет агьлю де боламыса, шуну юрютегенлер неге аздыр дагъы?» — деп сорады дей. Башында айтгъан чы Пайхаммар алайгьиссалам: «Шу эки де аз зат, енгил зат, экисин де юрютген адам женнет агьлю бола, амма шуну юрютегенлер аз», — деп айтды. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан, къардашлар, неге тюгюл, муна шу эки де вакътиде иблис алайгьи лаънат лап да бек адамгъа къарышагъан вакътиси деп айтды. Намаз къылма башлагъан вакътисинден башлап, намаз къылып битген заманда да гьар бир тюрлю оьзюню ишлерин юрегине сала туруп, шо тасбигьлени этгинче къойма сюймей иблис бизин. Экинчиси де, къардашлар, адам юхлама ятгъан заманда Аллагьу Тааланы кёп эсгермесин деп тез юхлатма сюе деп айтды. Шонда, шо заманда да иблис алайгьи лаънат. Муна шо себепден кёбюсю адам юрютмей къоя муна шу эки де тасбигьни деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Нечик де кёп затлар бар, савап болагъан затлар, къардашлар. Гьар насигьатдан бир затны тутуп, бир затны юрютсек де, иншааллагь, пайдасы тиежек, Аллагь буюрса. Неге? Оьзю гьар бир зат этген амалгъа гёре бола. Дюньялыгъында да адам бир азгъына талап этмесе, гёрюп турабыз болмайгъанны, къыйын болагъанны. Шону йимик ахыратыбызгъа да, къардашлар, озокъда, Аллагьу Тааланы рагьмусу кёп. Бизден де гечсин, бары да махлукъдан да гечсин, я Аллагь. Амма бола туруп бугюн гьаракат этсек, иншааллагь, таманла сююнежекбиз. Оьзю Аллагьу Таала Къуран аятында да айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Инналь муттакъина фи жаннатин ва уюн, ахизина бима атагьум раббугьум». Аллагьу Тааладан къоркъуп, яхшы амал этгенлер дюньялыгъында сыйлы женнетлерде болажакъ деп, шонда булакълар, оьзенлер булан. Оьзлеге Аллагьу Таала берген ниъматларын да ала туруп дей. Муна шулай яхшы амал этген адамлагъа Аллагьу Таала оьзю Къуран аятында айта тура. Шону савабын гёрежек шолар, женнет агьлулардан болажакъ деп. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дагъы да шулай мажлислеге де жыйылып, яхшы затланы да англап, англап къойгъан булан да болмай, къардашлар. Англагъан затыбыз булан амал этмеге де къаст этме тарыкъ болабыз. Оьзгелеге де айтып, мунда гелмегенлеге де айтып, шунда бир эшитген бир пайдалы затыбызны айтсакъ да айтып, эшитген затыбызны унутуп юрюмей, болгъан чакъы оьзюбюз де амал этип, оьзгелеге де айтып юрюсек, иншааллагь, шо заман пайдасы тиежек. Аллагьу Таала гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге де, бары да бусурманлагъа да, дагъы да шулай мажлислеге жыйылмагъа. Онда дагъы да гелген къонакълар да бар, Аллагь, олагъа да къоюп, назмуларын да тынглайыкъ, иншааллагь. Аллагь рази болсун.